Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-21 dalam kajian kitab hadis-hadis hukum. Tahu nama asal kitab ini adalah Al-Bulghah fi Ahadisil Ahkam mimma tafaqa alaihi asy-syaikhan. Yaitu ringkasan hadis-hadis hukum hakam yang disepakati periwayatannya oleh Al-Imam Al-Bukhari dan Muslim. Kita masih tengah mengupas tentang hukum hakam yang berkaitan dengan salat. Dalam pertemuan yang lepas, kita dah mengupas tentang salah satu dari syarat sah salat, yaitu menghadap ke arah kiblat. Dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, kita akan mengupas dua hadis, yaitu hadis yang ke-82 dan hadis yang ke-83. Ia mula kita jumpai pada muka surat 43 dan 44. Hadis yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan daripada Umar bin Khattab radhiyallahu an, dan ia hadis yang pernah kita kupas ketika kita membahas tentang hukum hakam wudu. Itu hadis yang berkaitan dengan niat. Tapi tentunya ketika kita tengah mengupas tentang hukum hakam wudu, kita fokuskan pembahasan niat berkaitan dengan wudu. Sebab kita sekarang tengah membahas tentang solat, maka kita nanti akan banyak memberikan fokus hukum hakam niat berkaitan dengan solat. Hadisnya adalah hadis yang selalu kita dengar, hadis yang diriwayatkan daripada Amirul Mukminin Abi Hafs Umar bin Khattab radhiyallahu an. Daripada Amirul Mukminin Umar bin Khattab radhiyallahu an adalah khalifah pertama yang bergelar Amirul Mukminin. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dahulu tidak lagi digelar dengan gelaran Amirul Mukminin. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dulu digelar sebagai Khalifatu Rasulillah. Khalifah Rasulullah. Itu gelaran kepada Abu Bakar. Ketika Umar bin Khattab radhiyallahu an dilantik menjadi khalifah, cadangan pertama untuk gelaran kepada Umar bin Khattab adalah Khalifati Rasulillah. Khalifah kepada Khalifah Rasulullah. Tapi terlalu panjang nama tersebut, maka kemudian dicadangkan nama yang kemudian digunakan sebagai gelar bagi Umar bin Khattab, dan dia adalah khalifah pertama yang mendapatkan gelar itu. Kemudian selepas Umar bin Khattab diikuti dengan Utsman bin Affan radhiyallahu an juga digelar sebagai Amirul Mukminin. Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an juga digelar sebagai Amirul Mukminin, dan kemudian generasi demi generasi khalifah-khalifah di dalam pemerintahan Islam digelar sebagai Amirul Mukminin. Abu Hafs. Kita pernah mengupas kenapa Umar bin Khattab radhiyallahu an digelar sebagai Abu Hafs. Ada dua sebab. Sebab yang pertama, perkataan Hafs bermaksud singa. Perkataan Hafs bermaksud singa. Kerana Umar bin Khattab radhiyallahu an terkenal sebagai orang yang berani
Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gelar Umar, panggil Umar dengan panggilan Abu Habs, ayah kepada singa, karena dia terkenal sebagai orang yang pemberani. Sebab yang kedua, kenapa dia digelar sebagai Abu Habs adalah karena salah seorang anak kepada Umar bin Khattab radhiyallahu an yang menjadi istri Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bernama Hafsah radhiyallahu anha. Umar digelar sebagai Abu Habs. Umar bin Khattab radhiyallahu an dia berkata, sami'tu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, dia berkata, dia bersabda, innamal a'malu binniyat, sungguhnya semua amalan bergantung kepada niat. Wa innama likulli imri'in ma nawa, dan sesungguhnya seseorang hanya mendapatkan apa yang dia niatkan. Faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih, maka sesiapa yang hijrahnya adalah kepada Allah dan Rasulnya, fahijratuhu ilallahi wa rasulih, maka hijrahnya adalah kepada Allah dan Rasulnya. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Dan sesiapa yang hijrahnya adalah untuk dunia, yusibuha yang dia mahu mendapatkannya, aw imra'atin yankihuha atau perempuan yang dia mahu berkahwin dengannya, fahijratuhu maka nilai hijrahnya, pahala hijrahnya ila ma hajar ilaih, seperti apa yang dia niatkan, seperti apa yang dia hijrah kepadanya. Ini tentunya hadis yang menjelaskan tentang keikhlasan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita pernah mengupas bahwa niat di dalamnya terkandung dua perkara utama. Dalam niat terkandung padanya dua perkara utama. Perkara yang pertama yang susah adalah keikhlasan. Dan ini perkara utama yang dikupas di dalam hadis ini. Keikhlasan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana kita dah sering menjelaskan tentang tiga tingkatan keikhlasan dalam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana tingkatan yang paling tinggi adalah melakukan ibadah kerana cinta kepada Allah atau kerana mengharapkan keridhaan Allah. Ini yang kita nilai sebagai tingkatan keikhlasan yang tertinggi, di mana seseorang melakukan ibadah, melakukan ketaatan kerana Allah, melakukan ibadah, melakukan ketaatan semata-mata kerana Allah. Dan keikhlasan yang kedua adalah kerana mengharapkan balasan dari Allah. Kerana mengharap balasan dari Allah. Dan yang ketiga adalah kerana takut akan murka dan azab Allah. Dan ini perkara yang paling utama dalam niat, yaitu keikhlasan. Berarti ketika kita membahas hadis ini,
Berkaitan dengan sholat, berarti kita tahu bahwa kita mendirikan sholat sama ada karena takut akan azab dan murka Allah. Atau kita mendirikan sholat sebab kita mengharapkan balasan dari Allah. Balasan di dunia berupa kemudahan, kebaikan, kesenangan, kesembuhan, atau balasan di akhirat berupa syurga Allah. Dan keikhlasan yang paling tinggi adalah ketika seseorang melakukan ibadah semata-mata kerana Allah atau kerana mengharapkan keridhaan Allah. Dan bahagian yang kedua dalam niat adalah kesengajaan. Intention. Seseorang melakukan sesuatu dengan sengaja, bukan kerana lupa, bukan kerana terpaksa, bukan kerana tanpa sedar melakukan sesuatu, tapi niat maksudnya kita melakukan dengan intention, dengan kesengajaan, kita bertujuan untuk melakukan perkara itu. Dan ini yang akan banyak dikupas dalam hukum hakam. Ini hadis yang pertama yang kita bahas, dan dari hadis ini Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu taala ketika beliau mengupas berkaitan dengan hukum hakam niat dalam solat, beliau mengatakan yang pertama, niat adalah fardu. Artinya niat adalah fardu. Wajib berniat dalam solat. Sesiapa yang solat tanpa berniat, maka solatnya tidak sah. Apa contoh orang yang solat tanpa berniat? Orang yang mengigau, tak sedar, dia tak sedar, dia tak sengaja, maka solatnya tentu tidak sah. Niat adalah fardu, maknanya wajib berniat dalam solat. Solat tidak sah melainkan dengan niat. Ya. Contoh lagi, orang yang tidak berniat dengan betul, artinya orang yang melakukan perbuatan solat hanya kerana nak menunjuk-nunjuk kepada manusia, berarti dia tidak berniat untuk solat. Orang yang tidak berniat untuk solat, solatnya dikira sebagai solat yang tidak sah. Bahkan perkara ini tiada perbezaan pandangan padanya. Imam An-Nawawi menukilkan daripada Ibnul Munzir yang menulis dalam kitab Al-Ashraf, kitab Al-Ijma', Abu Hamid Al-Asfarayini, Al-Qadhi Abu Tayyib, penulis kitab Asy-Syamil Muhammad bin Yahya, dan tokoh-tokoh ulama terdahulu, mereka menyebutkan bahawa ada ijma', iaitu kesepakatan umat Islam, para ulama, bahawa solat tidak sah kecuali dengan niat. Dan bagi kita, ini bukan satu perkara yang susah, bagi kita ini bukan satu perkara yang baharu, bagi kita ini bukan satu perkara yang pelik. Yang susah, yang pelik, yang terkadang orang terkeliru adalah apa yang dinamakan sebagai niat. Apa hakikat niat? Imam An-Nawawi kemudian menyebutkan bahwa niat tempatnya adalah hati. Niat dengan hati tanpa melafazkannya dengan lidah. Itu hakikat dari niat. Sebab jika kita kupas perkataan niat dalam bahasa Arab, perkataan niat dalam bahasa Arab, dia berasal dari kata kerja nawa, dia berasal dari perkataan nawa, yang perkataan nawa ni, dia perkataan yang bermaksud benih, inti, pati, ataupun isi.
Itu asal dari perkataan niat, yaitu nawa. Nawa memiliki maksud inti. Nah, nawa memiliki maksud pati. Nawa memiliki maksud benih, dan benih selalunya berada di dalam buah. Maka niat dinamakan sebagai niat sebab dia tersembunyi di dalam hati, dan ia menjadi satu inti dari ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Karenanya Imam An-Nawawi di dalam kitab Al-Majmu' beliau mengatakan, berniat dengan hati tanpa melafazkannya dengan lidah dikira sudah memadai. Itu yang dinamakan sebagai niat. Apa yang ada di dalam hati kita, itulah yang dinamakan dengan niat. Dan berkaitan dengan niat sholat, dua perkara yang ada dalam niat. Dua perkara yang ada di dalam niat. Yang pertama, di dalam bahasa Arab dia dinamakan al-qasd. Yang kedua, bahagian yang kedua di dalam niat sholat adalah at-ta'yin. Dua perkara utama pada niat sholat. Yang pertama dinamakan al-qasd, yang kedua dinamakan ta'yin. Apa maksud dari qasd? Maksud dari qasd adalah sengaja melakukan perbuatan sholat. Maksud dari qasd adalah sengaja melakukan perbuatan sholat. Jadi kita memang sengaja untuk melakukan itu. Kesengajaan untuk melakukan perbuatan sholat tentunya kita lakukan selepas kita tahu apa yang dinamakan sebagai sholat. Apa perbuatan yang kita lakukan di dalam sholat. Jika kita tak tahu tentang sesuatu, berarti kita tak akan ada kesengajaan untuk melakukannya. Jika kita tak tahu tentang sesuatu, maka kita tak akan ada kesengajaan untuk melakukannya. Berkaitan dengan poin yang pertama ini dalam niat sholat, kita tentunya sebagai seorang muslim yang setiap hari sholat, kita dah tahu. Ketika kita sengaja untuk melakukan sholat, apa perbuatan yang kita akan lakukan dalam sholat, kita dah tahu. Kita dah tahu apa pergerakan, ucapan yang kita akan lakukan di dalam sholat. Kita dah tahu, maka berniat untuk sholat, yang pertama adalah kita sengaja untuk melakukan perbuatan itu. Kita sengaja untuk melakukan perbuatan-perbuatan di dalam sholat. Kemudian yang kedua adalah ta'yin, artinya memperincikan sholat yang kita akan tunaikan. Memperincikan atau menentukan. Memperincikan sholat, menentukan sholat yang kita akan tunaikan, artinya tentunya kita tidak akan berniat sholat subuh untuk sholat zuhur. Kita tak akan berniat sholat maghrib untuk sholat tarawih. Kita tidak akan niat sholat witir untuk sholat duha. Ini perkara yang juga dalam keseharian kita selalu lakukan. Itu yang ada dalam niat kita. Maknanya kita berniat maksudnya adalah
hati kita tahu apa perbuatan yang kita akan lakukan dan kita sengaja untuk melakukannya. Dan hati kita pun tahu secara terperinci sholat apa yang kita akan tunaikan. Berkaitan dengan perincian ini, ada sholat yang tidak memerlukan perincian secara apa? Tidak memerlukan penentuan secara terperinci sangat. Kita misalnya ada sholat maghrib. Sholat maghrib kita tahu, sholat maghrib adalah sholat yang terperinci. Tak boleh lebih, tak boleh kurang. Dilakukan pada waktu tertentu, sholat maghrib. Sholat zuhur, sholat asar, dia tak bertukar bentuk. Sholat hari raya, dia sholat yang kita dah tahu secara pasti bilangan rokaatnya, bentuk keadaannya. Tapi ada sholat yang kita diberikan keluasan, kelapangan. Contoh yang paling utama adalah sholat malam. Sholat malam. Sholat malam. Ketika kita mahu berdiri untuk sholat malam, yang paling mudah bagi kita, adalah kita amalkan kedua-duanya. Kita memang sengaja untuk melakukan sholat itu, dan kita perincikan, berarti kita tahu dengan sengaja bahwa kita akan sholat 2 rakaat misalnya. Boleh, itu yang paling mudah. Tapi sebenarnya sholat malam, boleh kita buat open niat. Apa maksud open niat? Niat yang terbuka. Artinya, seseorang dibolehkan untuk niat sholat malam tanpa menentukan berapa rakaat yang dia akan buat. Dia niat dalam hati untuk sholat malam, Allahu Akbar. Kemudian ikut kepada kemampuan. Lepas 4 rakaat, ini dengan satu salam. Lepas 4 rakaat, dia rasa penat, segera duduk tahiyat akhir, kemudian salam. Atau 4 rakaat, dia masih rasa ada kekuatan untuk sambung lagi sholat dan bacaan, maka dia boleh bangkit lagi berdiri, tambah lagi 2 rakaat, kemudian dah rasa nak rehat, maka tahiyat akhir, kemudian salam. Artinya, sholat malam mesti ada qasad, mesti ada kesengajaan kita untuk melakukannya. Dan tiada tuntutan untuk memberikan perincian yang terperinci berkaitan dengan bilangan rokaatnya. Kenapa? Sebab Rasulullah SAW membiarkan sahabat ikut sholat malam bersama dengan Rasulullah SAW tanpa Rasulullah SAW sebut kepada sahabat itu berapa bilangan rokaat yang Nabi nanti akan sholat. Ada kedua atau keempat, Rasulullah biarkan sehingga ia membawa kita kepada kesimpulan sholat malam adalah sholat yang terbuka. Meskipun lebih mudah bagi kita untuk segera sejak awal tentukan nak sholat berapa rakaat. Tapi intinya adalah dalam sholat malam, ia adalah sholat yang terbuka. Diberikan kebebasan, keluasan, kelapangan. Sebelum kita takbiratul ihram, kita dibolehkan untuk berniat sholat malam tanpa tentukan berapa bilangan rakaat. Itu maksud ta'yin adalah menentukan sholat yang kita akan lakukan. Sebagian dari sholat sudah nyata berapa bilangan rakaatnya, maka kita kena tentukan. Tapi sholat malam, sholat duha juga adalah di antara sholat yang open, sholat yang terbuka, yang masa takbiratul ihram atau sebelum takbiratul ihram, kita boleh berniat untuk sholat tanpa tentukan berapa rakaat untuk kita salam. Ya, sekurang-kurangnya 2 rakaat, kemudian 4 rakaat, 1 salam, kemudian 6 rakaat 1 salam, kemudian 8 rakaat 1 salam, dan seterusnya. Oke. Oke.
Maka dari itu, betul, artinya ketika kita memilih untuk sholat malam 4 rakaat, 6 rakaat, kita boleh untuk duduk tahiyat hanya pada rakaat yang terakhir. Boleh hanya duduk tahiyat pada rakaat yang terakhir. Sama dengan duha. Oke. Berniat dalam hati tanpa melafazkannya dengan lidah dikira sudah memadai. Menurut mazhab di sini adalah mazhab Syafi'i dan ini yang ditegaskan oleh majoriti ulama. Kemudian tentu kita perlu kupas ketika Imam An-Nawawi sebutkan bahwa berniat dengan hati tanpa melafazkannya dengan lidah adalah sudah dikira sebagai niat yang memadai. Bagaimana pula dengan melafazkan niat? Kita tahu melafazkan niat, dia memiliki dua fungsi utama. Melafazkan niat, bagi orang yang melafazkan niat, dia memiliki dua fungsi utama. Fungsi yang pertama adalah untuk menghilangkan was-was di dalam hati. Untuk menghilangkan was-was dalam hati sebab sebagian orang sentiasa was-was, sentiasa ragu. Maka untuk menghilangkan keraguan, sebagian orang melafazkan apa yang dia niatkan. Itu yang pertama. Untuk memantapkan hati, untuk menghilangkan keraguan yang ada di dalam hati. Yang kedua, tujuan seseorang melafazkan niat adalah untuk memberitahu orang lain. Untuk memberitahu orang lain. Sebagai contoh misalnya, saya nak pergi ke masjid, jika saya seorang diri, saya tak perlu cakap. Saya pergi ke masjid dan itulah niat saya. Niat saya dalam hati adalah untuk pergi ke masjid dan saya melangkahkan kaki saya ke masjid. Kemudian jika ada orang tanya mau pergi kemana, maka saya boleh menjawab, menyebutkan apa yang menjadi niat saya. Saya mahu pergi ke masjid. Saja saya mahu pergi ke masjid. Itu yang dinamakan sebagai melafazkan niat. Ada tujuan yang pertama adalah untuk mematapkan hati. Tujuan yang kedua adalah untuk memberitahu kepada orang lain. Rasulullah SAW pernah pada beberapa keadaan Rasulullah SAW mengucapkan apa yang dia niatkan. Ketika Rasulullah SAW mahu menyembelih binatang kurban. Rasulullah SAW mengucapkan apa yang dia niatkan. Ini adalah kurban untukku dan ahli keluargaku. Apa yang diucapkan oleh Rasulullah SAW sebenarnya memadai di dalam hati, tapi Rasulullah SAW mahu memberitahu kepada orang-orang yang ada di situ bahwa apa yang akan Rasulullah SAW sembelih adalah binatang kurban untuk dia, untuk ahli keluarganya. Kemudian Rasulullah SAW juga pernah suatu ketika balik ke rumah, bertanya kepada istrinya ada hidangan, ada makanan apa di rumah. Istrinya menjawab, hari ini tak ada apa-apa makanan yang boleh dihidangkan. Maka Rasulullah SAW mengatakan, izan ana shaim, jika demikian maka elok saya berpuasa. Artinya Rasulullah SAW mengucapkan apa yang dia niatkan. Itu maksud dari niat hakikatnya adalah apa yang ada di dalam hati. Mengucapkan niat, melafazkan niat, ada dua tujuan utama. Tujuan yang pertama yang paling banyak dijumpai pada orang adalah untuk memantapkan hati sebab sebagian orang selalu was-was. Dan yang kedua adalah untuk memberitahu orang lain tentang apa yang kita niatkan, tentang apa yang kita mahu lakukan. Ya. Oke, sholat duha dengan sholat malam. Ada soalan berkaitan dengan sholat duha, sholat malam. Soalannya, bolehkah sholat duha, sholat malam
Dua rakaat salam, dua rakaat salam, dua rakaat salam. Jawabannya itu yang terbaik. Itu yang terbaik. Salatul laili masna masna. Salat malam dua rakaat, dua rakaat. Abdullah bin Umar kemudian menegaskan juga salatul laili wan nahar masna masna. Salat malam dan salat siang itu salat duha dua rakaat itu yang terbaik. Tapi apa yang tadi kita kupas adalah dibolehkan. Dibolehkan, bukan mesti macam itu. Maka tadi kita tegaskan bahwa yang lebih utama adalah sejak awal kita niatkan berapa rakaat kita nak sholat. Ya, tapi ketika berbicara tentang hukum hakam sholat malam, ia adalah sholat yang open, sholat yang terbuka. Orang dibolehkan ketika tak tahu keadaan diri, dia mampu sholat dengan satu salam berapa rakaat, maka dia boleh takbiratul ihram untuk sholat malam. Dan dia akan berhenti jika itu sholat malam pada bilangan rakaat yang genap. Jika itu sholat witir, dia akan berhenti pada bilangan rakaat yang ganjil. Oke. Imam Nawawi berkata, apabila seseorang hendak menunaikan sholat fardu, maka wajib tanpa ada perbedaan pandangan untuk sengaja meniatkan dua perkara. Dua perkara yang tadi kita kupas, al-qasad wa ta'yin. Yang pertama adalah sengaja untuk melakukan perbuatan sholat itu sendiri. Yaitu berniat untuk melakukan perbuatan sholat itu sendiri yang tentunya berbeza daripada segala perbuatan yang lain. Ini yang pertama yang tadi kita tulis, sengaja melakukan perbuatan sholat. Perbuatan sholat berbeza dengan perbuatan yang lain, maka kesengajaan kita untuk melakukan perbuatan itu bahagian dari niat. Yang kedua adalah menentukan sholat yang hendak dilakukan. Menentukan sholat yang hendak dilakukan, ini yang tadi kita katakan at-ta'yin, memperincikan, menentukan sholat yang akan kita lakukan. Misalnya sholat zuhur, sholat asar, sholat hari raya, sholat malam, itu ada pada niat kita. Oke, ini satu isu berkaitan dengan bila masa kita berniat. Bila masa berniat untuk sholat. Jawaban yang mudah adalah ketika kita dah bersedia, ketika kita dah bersedia, ketika kita telah bersedia. Apa maksud kita telah bersedia? Maksudnya adalah telah berada dalam keadaan suci, suci, menutup aurat, telah berada dalam keadaan suci, kita dah berada dalam keadaan menutup aurat, berdiri, ini jika mampu berdiri, jika sholat berdiri, dan yang keempat, menghadap kiblat. Dengan perincian yang telah kita kupas dalam pertemuan yang lepas, ada beberapa keadaan tertentu
yang kita sholat tanpa menghadap kiblat. Tapi dalam keseharian kita, bila masa kita niat adalah ketika kita dah bersedia. Maksud kita dah bersedia adalah kita dah berada dalam keadaan suci, tubuh badan kita suci dari hadas, maknanya dah ambil air wudu, dah sempurna menutup aurat, berdiri jika solat itu kita lakukan dalam keadaan berdiri menghadap kiblat. Ketika telah bersedia, dan ini poin yang kedua, ini yang nanti kita ambil dari kupasan Al-Imam An-Nawawi sebelum takbiratul ihram. Bila masa kita berniat untuk solat, ketika kita telah bersedia, suci, menutup aurat, menghadap kiblat, sebelum takbiratul ihram. Berkaitan pada poin ini, memang kita ketahui bahwa ada sebagian ulama yang mengatakan niat bersamaan dengan takbiratul ihram. Maknanya masa Allah itulah masa dia berniat sahaja aku solat zuhur 4 rakaat. Ada yang berpandangan seperti itu, tapi Al-Imam An-Nawawi mengatakan tidak patut kita melakukan macam itu. Artinya yang sepatutnya adalah niat mesti didahulukan sebelum kita takbiratul ihram. Apa yang dikatakan oleh Imam An-Nawawi misalnya, telah berkata para sahabat kami, disyaratkan niat seiring dengan takbiratul ihram. Dan cara mengiringi niat dengan takbiratul ihram, ada dua pandangan. Pandangan pertama yang tadi kita sebutkan bahwa ada orang yang mengatakan bahwa permulaan niat dengan hati bersamaan dengan permulaan takbir dengan lidah. Dan niat berakhir bersamaan dengan berakhirnya ucapan takbir. Tapi Al-Imam An-Nawawi mengatakan pandangan yang lebih sahih adalah tak wajib macam itu. Bahkan tidak dibolehkan kita berniat masa takbiratul ihram. Sebab masa takbiratul ihram itu mengucapkan Allahu Akbar, yang patutnya ada dalam hati kita adalah membesarkan nama Allah. Berarti niat sepatutnya dilakukan sebelum mengucapkan takbiratul ihram. Supaya tidak kosong permulaan takbir daripada kesempurnaan niat. Artinya niat dulu dengan sempurna, baru kemudian takbir. Apa yang ada dalam niat? Dua perkara tadi. Kesengajaan kita untuk melakukan sholat, dan kita tahu perincian sholat yang kita akan lakukan. Jika dah mantap itu dalam hati kita, maka segera ikuti dengan Allahu Akbar, yaitu ucapan takbir. Maka selepas pembahasan tentang niat, kita masuk kepada hadis yang kedua yang mengupas tentang takbir. Hadisnya diriwayatkan daripada Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, beliau berkata, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza iftataha as-shalah, apabila dia memulakan salat. Apabila Nabi memulakan salat, rafa'a yadaihi, Nabi mengangkat kedua tangannya, hatta takuna, sehingga kedua tangannya hadwa mankibaihi, sejajar dengan kedua bahunya. Sehingga kedua tangannya sejajar dengan bahu. Ini bahu. Tsumma kabbar. Kemudian Nabi SAW mengucapkan Allahu Akbar, bertakbir. Fa'idha arada an yarka, lalu apabila dia mahu ruku', fa'ala mithla dhalik, dia buat seperti itu juga. Wa idza rafa'a ra'sahu minar ruku', apabila dia bangkit dari ruku', mengangkat kepalanya dari ruku', fa'ala mithla dhalik, dia juga angkat tangannya macam itu. Wala yaf'aluhu, dan Nabi tidak buat perkara itu
hina yarfa'u ra'sahu minas sujud. Ketika baginda mengangkat, ketika baginda mengangkat kepalanya dari sujud. Bangkit dari sujud, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengangkat tangan. Jadi tiga perkara yang dikupas di sini. Yang pertama adalah takbir itu sendiri, yaitu kabbara. Ini yang kita namakan nanti sebagai takbiratul ihram. Kemudian yang kedua adalah mengangkat tangan. Mengangkat tangan masa takbiratul ihram, mengangkat tangan ketika hendak ruku, mengangkat tangan ketika bangkit dari ruku, dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam tidak mengangkat tangan ketika bangkit dari sujud. Dalam hadis yang lain, seperti yang nanti akan disimpulkan oleh Imam An-Nawawi, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam juga mengangkat tangan ketika bangkit dari rokaat yang kedua. Berarti mengangkat tangan masa takbiratul ihram, mengangkat tangan ketika mahu ruku, bangkit dari ruku, dan ketika bangkit dari rokaat yang kedua. Ketika bangkit dari duduk tasyahud awal. Antara ruku dengan sujud, tidak. Oke. Takbir dinamakan sebagai tahrim ataupun ihram karena ia menghalang orang yang sholat daripada bercakap, makan, dan selainnya. Ini pembahasan tentang takbiratul ihram. Kita tulis di sini. Takbiratul ihram. Berkaitan takbir maksudnya adalah mengucapkan Allahu Akbar. Mengucap Allahu Akbar. Itu maksud dari takbirah. Sedangkan ihram adalah perkataan yang sama seperti yang kita gunakan dalam ihram untuk umrah, ihram untuk haji, yaitu maksud dari ihram adalah masuk kepada keadaan haram. Itu maksud dari ihram, masuk kepada keadaan haram. Yaitu haram untuk melakukan perkara-perkara yang bersalahan dengan sholat. Ini maksud takbiratul ihram. Takbir maksudnya mengucap Allahu Akbar, dan ihram maksudnya adalah masuk kepada keadaan yang haram. Yaitu haram daripada melakukan perkara-perkara yang bersalahan dengan sholat. Apa contoh perkara-perkara yang bersalahan dengan sholat? Imam Nawawi sebutkan contohnya adalah bercakap, makan, minum. Itu adalah perkara yang bersalahan dengan sholat. Bergerak pada perbuatan yang tidak kena mengena dengan sholat juga masuk di antara pantang larang ihram sholat, maka masuk kepada keadaan
ihram maksudnya adalah kita dilarang untuk melakukan perkara-perkara yang bersalahan dengan ibadah salat yang kita tengah mulakan. Kemudian kupasan selanjutnya, takbiratul ihram adalah satu rukun daripada rukun-rukun salat. Salat tidak sah melainkan dengan takbiratul ihram. Oke. Yang perlu kita pahami di sini adalah yang rukun adalah ucapan Allahu Akbar. Itu yang dinamakan dengan takbiratul ihram. Mengangkat tangan bukan dinamakan takbiratul ihram. Artinya, apabila seseorang dengan sengaja sholat tanpa mengangkat tangan, tapi dia mengucapkan Allahu Akbar, maka apa yang diucapkan itu yang dinamakan sebagai takbiratul ihram. Sedangkan mengangkat tangan bukan dinamakan takbiratul ihram. Dia adalah di antara sunnah yang biasa diamalkan oleh Nabi SAW ketika melakukan takbiratul ihram. Mengucapkan Allahu Akbar, rukun dalam salat. Itu yang dinamakan takbiratul ihram. Mengangkat kedua tangan adalah sunnah. Mengangkat kedua tangan bukan rukun. Artinya, orang yang tangan dia tengah sakit, dia tidak mengangkat tangannya, kemudian dia tetap mengucapkan Allahu Akbar, maka salatnya sah. Sebab takbiratul ihram adalah ucapan lisan. Jika seorang ibu salat dalam keadaan menggendong anaknya, sehingga dia tidak mengangkat tangan ketika takbiratul ihram, tapi dia mengucapkan Allahu Akbar, itu yang dinamakan sebagai takbiratul ihram. Adapun mengangkat tangan, dia bukan rukun, dia bukan wajib. Takbiratul ihram maksudnya adalah ucapan Allahu Akbar. Adalah satu rukun daripada rukun-rukun salat. Salat tidak sah melainkan dengan takbiratul ihram. Kita dah nyatakan tadi bahwa salat tidak sah melainkan dengan takbiratul ihram. Maka jika imam atau makmum meninggalkannya, tidak melakukan takbiratul ihram, sama ada sengaja atau terlupa, maka salatnya tidak sah. Tanpa takbiratul ihram, salat tidak sah. Dan takbiratul ihram tidak boleh diganti dengan takbir ruku atau takbir yang lain. Apa contohnya? Contohnya kita makmum. Kita makmum masuk ke dalam masjid, masuk ke dalam surau, imam tengah membaca surah selepas Al-Fatihah. Imam tengah membaca surah selepas Al-Fatihah. Kita terbawa suasana dengan merdu suara imam atau sebab dia membaca surah yang kita hafal, maka kita terus berdiri. Kita terus berdiri di dalam shaf. Kita terus berdiri di dalam shaf dan mendengar. Tanpa sadar, kita letak tangan kita tanpa takbiratul ihram. Terus dengar bacaan imam sehingga imam ruku. Sehingga imam ruku. Masa imam ruku kita baru sadar bahwa kita belum lagi takbiratul ihram. Maka takbir untuk ruku tidak dapat menggantikan takbiratul ihram. Artinya ketika yang tadi kita tidak takbiratul ihram, kemudian masa imam ruku, kita buat macam ini, Allahu Akbar, maka itu bukan takbiratul ihram. Sebab apa? Sebab ia takbir yang dilakukan untuk ruku. Buktinya apa? Buktinya dia bergerak. Allahu Akbar. Sebab takbiratul ihram wajib dilakukan dalam keadaan tegak berdiri. Takbir untuk ruku boleh dilakukan dalam keadaan bergerak. Artinya, sholat tidak sah dan tidak boleh diganti dengan takbir ruku atau takbir yang lain. Maknanya,
Kawan kita tadi ataupun jika itu terjadi pada kita, itu sholat yang tidak sah. Bukan saja sholat berjamaahnya tidak sah, sholatnya memang tidak sah. Kenapa? Sebab tidak takbiratul ihram. Oke. Imam An-Nawawi kemudian mengatakan, disunahkan bagi imam untuk mengangkat suara. Artinya kuatkan suara pada takbiratul ihram dan pada takbir-takbir perpindahan. Takbiratul ihram itu yang di permulaan salat, takbir-takbir perpindahan ini dinamakan takbiratul intiqal. Takbiratul intiqal maksudnya adalah takbir perpindahan. Takbiratul intiqal adalah takbir perpindahan. Atau huruf ta di sini, tak marbutoh, selalunya ditulis dengan alif dan ta, sebab dia banyak. Takbiratul intiqal maksudnya adalah takbir perpindahan. Ketika mahu ruku, Allahu Akbar. Ketika mahu sujud, Allahu Akbar. Itu dinamakan sebagai takbiratul intiqal. Takbir yang diucapkan ketika berpindah dari satu rukun kepada rukun yang lain. Disunahkan bagi imam untuk mengangkat suara, kuatkan suara masa takbiratul ihram dan juga pada takbir-takbir perpindahan yang lain agar para makmum mendengarnya, lalu makmum boleh tahu bahwa sholatnya betul, sholatnya boleh ikut imam, sebab dengan mendengar suara imam yang lantang, yang kuat ketika mengucapkan takbir. Ditambahkan oleh Imam An-Nawawi, jika masjid itu besar, sehingga suaranya tidak sampai kepada semua jamaah. Masjid besar, suara imam tidak sampai kepada semua jamaah, atau suara imam lemah karena sakit, dan seumpamanya, atau memang keadaan fisikal imam tersebut, memang sejak lahir suara dia perlahan. Maka hendaklah para makmum atau sebahagian dari mereka menyampaikan takbir itu menurut kemampuan. Perkara ini sekarang sudah tidak terlalu diperlukan sebab imam boleh menggunakan mikrofon, imam boleh menggunakan penguat suara. Sedangkan dulu ketika Rasulullah SAW sakit, suara Rasulullah SAW lemah, Rasulullah lantik Abu Bakar untuk kuatkan suara Rasulullah. Maknanya Rasulullah takbir dengan suara perlahan, kemudian Abu Bakar memperdengarkan takbir kepada makmum yang lain. Ini disampaikan oleh Al-Imam An-Nawawi di sini berdasarkan hadis sahih bahwa Nabi SAW sholat bersama dengan orang ramai ketika baginda sakit. Lalu Abu Bakar menyampaikan takbir kepada mereka. Rasulullah takbir dengan suara perlahan dan Abu Bakar As-Siddiq yang ketika itu dilantik oleh Rasulullah untuk sambungkan suara Rasulullah, untuk kuatkan suara agar makmum boleh mengetahui pergerakan salat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Di sini nanti kita akan jumpai yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim daripada riwayat Aisyah radhiyallahu anha. Ini yang kita pada masa sekarang kita kenal sebagai Bilal, orang yang ditugaskan untuk menguatkan suara imam, untuk mengucapkan takbir selepas takbir imam dengan suara yang lebih lantang, dengan suara yang lebih kuat, agar semua makmum boleh mendengarnya. Tapi inti utamanya adalah imam patut bertakbir dengan suara yang kuat. Tapi keadaan ini
keadaan ini dia tuntutannya adalah lebih kepada orang yang memang sejak awal sholat berniat untuk menjadi imam. Bukan orang yang tiba-tiba ada orang di belakang dia yang ikut sholat. Dua keadaan yang berbeza. Kadang kita lelaki, kita tengah sholat di satu surau RNR, kita tengah sholat seorang diri. Tiba-tiba ada orang ataupun beberapa orang sholat di belakang kita. Dalam keadaan seperti itu, kita ada pilihan sebagai imam yang tiba-tiba dilantik menjadi imam. Kita boleh ikut kepada pesan Al-Imam An-Nawawi tadi, selepas itu kita kuatkan suara. Sebab apa? Memberikan kemudahan bagi makmum untuk mengikuti pergerakan kita. Atau kita ikut kepada keadaan asal, sebab kita memang sholat seorang diri, maka kita tiada tuntutan untuk menguatkan suara, melantangkan suara. Itu keadaan yang demikian. Adapun selain imam, maka sunnahnya ialah memperlahankan takbir. Sama ada bagi makmum ataupun orang yang sholat seorang diri. Dan kadar paling rendah bagi memperlahankan itu adalah dia mendengar dirinya sendiri. Maksudnya masa mengucapkan Allahu Akbar mesti diucap dengan lisan, bukan diucapkan dalam hati. Sesiapa yang takbiratul ihram dalam hati, maka sholatnya tidak sah. Contoh, saya akan takbiratul ihram di dalam hati. Itu contoh takbiratul ihram dalam hati, itu sholat yang tak betul. Karena takbiratul ihram adalah lafaz, adalah ucapan, adalah perkataan yang mesti diucapkan. Sekurang-kurangnya kita dengar apa yang kita ucapkan. Dalam keadaan normal, dalam keadaan kita berada di dalam bilik seorang diri tanpa ada gangguan suara dari luar, dan telinga kita pun tak sakit, telinga kita pun dalam keadaan sehat, kita boleh dengar bisikan suara kita. Itulah yang dinamakan sebagai sekurang-kurangnya masa takbiratul ihram, kita boleh dengar suara kita. Bukan kita boleh mendengar ketika kita sholat di tengah keramaian. Memang tengah keramaian, sekuat apapun kita mengucapkan, kadang kita tak boleh dengar. Maka Imam An-Nawawi mengatakan, kadar paling rendah adalah dia boleh mendengar dirinya sendiri jika pendengarannya adalah pendengaran yang sehat dan tiada halangan seperti suara bising apapun. Maka untuk nak uji, untuk kita nak cuba perkara ini, dalam bilik rumah kita yang tak terdengar apapun suara dari luar, masa kita mengucapkan takbiratul ihram, adakah ada suara yang terdengar dari mulut kita? Jika ada, itulah kadar yang dinamakan mengucapkan takbiratul ihram dengan perlahan. Selagi telinga masih sehat, pendengaran masih sehat, dan tiada suara bising di luar. Jika pendengaran kita dah tak berapa sehat, kita teriak lantang pun tak dengar, itu bukan yang menjadi standar. Mungkin. Bahkan keadaan seperti itu, artinya zikir mesti diucapkan, bukan dalam hati, adalah berlaku bagi semua bacaan dalam sholat. Takbir, tasbih ketika ruku, dan selainnya masa tasyahud, salam, doa, sama ada yang wajib atau yang sunat. Semua doa-doa tersebut, semua zikir dalam sholat, patut kita ucapkan dengan lisan, bukan diucapkan dengan hati. Tidak dikira sesuatu daripadanya sehingga dia mendengar dirinya sendiri jika pendengarannya sehat dan tiada halangan, sama seperti yang tadi dikupas. Ini poin berkaitan dengan takbiratul ihram wajib dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri.
Takbiratul ihram wajib dilakukan dalam keadaan berdiri bagi sesiapa yang sholat dalam keadaan berdiri. Orang yang sholat dalam keadaan duduk, memang tak mampu berdiri, takbiratul ihram dilakukan dalam keadaan duduk. Orang yang sholat dalam keadaan berbaring, karena tak mampu duduk, karena tak mampu berdiri, dia takbiratul ihram dalam keadaan berbaring. Diwajibkan takbiratul ihram dalam keadaan berdiri pada sholat yang diwajibkan berdiri. Pada sholat duduk, dia boleh takbiratul ihram dalam keadaan duduk. Begitu juga makmum yang masbuk. Makmum yang masbuk. Yang mendapatkan imam dalam keadaan ruku. Dia masuk ke dalam masjid, imam tengah berada dalam keadaan ruku, maka wajib baginya takbiratul ihram dengan semua hurufnya. Maksudnya Allahu Akbar. Semua dilakukan dalam keadaan tegak berdiri. Semua dilakukan dalam keadaan berdiri. Meskipun imam tengah ruku, kita nak masuk sholat, kita nak takbiratul ihram, wajib niat dalam hati, kemudian diikuti dengan Allahu Akbar. Mengangkat tangan adalah sunnah, yang rukun adalah ucapan Allahu Akbar. Tapi ucapan Allahu Akbar dari mula A sehingga R wajib semua terucap dalam keadaan sempurna berdiri. Jika sebahagian dilakukan dalam keadaan sudah tidak lagi tegak berdiri, maka ia bukan takbiratul ihram yang sah. Contohnya, saya akan contohkan takbiratul ihram yang tak betul, di mana sebahagiannya dilakukan sudah dalam keadaan bergerak untuk ruku. Allahu Akbar. Memang masa mengucapkan Allah, saya masih tegak berdiri. Allahu Akbar. Itu bukan takbiratul ihram. Takbiratul ihram wajib sempurna. Dari huruf pertama yang keluar dari mulut, sehingga huruf R semua diucapkan dalam keadaan tegak berdiri. Dalam keadaan kita masbuk tadi, imam dan makmum yang lain tengah berada dalam keadaan ruku, kita dah niat untuk ikut imam, kita takbiratul ihram dalam keadaan berdiri, Allahu Akbar. Selepas itu kita ada dua pilihan. Pilihan yang paling mudah adalah kita segera ikut ruku. Pilihan yang paling mudah adalah segera kita ikut ruku. Jika ada masa yang kita bersamaan dengan imam ruku, maka kita sempurna mendapatkan satu rakaat itu. Itu pilihan yang pertama. Pilihan yang kedua adalah selepas takbiratul ihram dalam keadaan tegak berdiri, kita ikuti dengan takbir yang kedua. Artinya contoh, ini takbiratul ihram, Allahu Akbar, kemudian kita takbir yang kedua, Allahu Akbar untuk ruku. Itu dua pilihan. Tapi takbir untuk ruku tidak memadai tanpa takbiratul ihram. Takbiratul ihram memadai tanpa takbir ruku. Itu wajib baginya takbiratul ihram dengan semua hurufnya. Mulai dari A sehingga R dilakukan dalam keadaan berdiri. Oke. Umat Islam telah bersepakat bahwa disunnahkan mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Umat Islam bersepakat bahwa disunnahkan mengangkat tangan ketika takbiratul ihram. Dan berkaitan dengan mengangkat tangan, ada 3 perincian hadis berkaitan dengan bagaimana ketinggian tangan kita, tahap ketinggian tangan kita mengangkat masa takbiratul ihram. Hadis yang pertama adalah hadis yang diriwayatkan berkaitan dengan solat yang pernah dilakukan oleh Nabi SAW semasa musim sejuk
di mana Nabi SAW memakai baju yang tebal, pakaian yang tebal, sehingga mengurangkan keselesaan untuk banyak bergerak. Ketika memakai jubah yang tebal, Rasulullah SAW pernah takbiratul ihram hanya mengangkat tangan separas dengan dada, separas dengan dada. Dan keadaan seperti ini tentunya sangat dekat, hampir keadaannya seperti perempuan yang sholat dengan menggunakan telekung. Dia tidak akan mudah untuk mengangkat tangannya tinggi. Lebih mudah bagi dia untuk mengangkat tangannya separas dengan dada. Ia pernah dilakukan oleh Nabi SAW ketika sholat dalam keadaan memakai pakaian musim sejuk. Tapi dalam keadaan yang normal, Nabi SAW diriwayatkan dengan 2 riwayat. Yang paling banyak adalah apa yang tadi diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, mengangkat kedua tangannya separas bahu. Sebagian riwayat mengangkat tangannya separas dengan telinga. Berarti ada 3 keadaan, separas dengan dada, separas dengan bahu, separas dengan telinga. Yang paling banyak diriwayatkan adalah separas dengan bahu. Seperti contohnya hadis yang tengah kita kupas ini. Hadwa mankibaihi. Selaras dengan kedua bahunya. Dan itu pandangan yang dipilih oleh Al-Imam Syafi'i dan kebanyakan ulama. Sampai di sini Al-Imam An-Nawawi mengatakan, Ar-Rafi'i berkata, hendaklah dia mengangkat kedua tangannya sehingga ujung jari-jarinya sejajar dengan atas telinganya. Ibu jarinya sejajar dengan cuping telinganya dan kedua tapak tangannya sejajar dengan kedua bahunya. Maksudnya adalah kesimpulan Al-Imam Ar-Rafi'i ini dia nak gabungkan antara 2 riwayat. Riwayat separas bahu dengan riwayat separas dengan telinga. Dia membuat kesimpulan bahwa bahagian bawah dari telapak tangan separas dengan bahu, bahagian atas dari ujung jari adalah separas dengan telinga. Dengan demikian, Al-Imam Ar-Rafi'i menggabungkan riwayat tersebut dengan keadaan seperti ini. Oke, dan yang terakhir adalah ketika mengangkat tangan masa takbiratul ihram, adakah tangan kita buka dengan lebar atau kita rapatkan? Dibuka atau dirapatkan? Jawabannya adalah bukan dirapatkan, tapi dibuka. Bukan dibuka dengan lebar, dibuka dengan selesa. Dibuka dengan selesa. Ini maksud takbiratul ihram dan juga takbir yang lain dilakukan bukan dalam keadaan merapatkan jari. Ayat tak nampak. Ayat dasar dalam sikit. Oke. Ikan. Sekali lagi seekor. Belum potong. Tutup. Ni apa? Telur tutup. Telur kosong ke tak ni? Kosong? Telur. Oh. Oh, kucing. Jadi ni ambil kucing. Oke. Keadaan mengangkat tangan ini yang berkaitan dengan bila masa mengangkat tangan yang tadi kita sebutkan. Keadaan mengangkat tangan adalah pada takbiratul ihram, kemudian ketika ruku, ketika bangun dari ruku, dan ketika berdiri selepas tasyahud awal. Ini yang tadi kita sebut. Ya, dan telah kami sebutkan bahwa yang masyhur ialah disunatkan untuk merenggangkan jari. Merenggangkan maksudnya bukan merapatkan. Yang masa takbiratul ihram bukan rapat seperti ini, tapi jari-jari
terbuka pada keadaan-keadaan tadi. Pada masa takbiratul ihram, kemudian ketika bangkit dari ruku, ketika nak ruku, dan ketika berdiri selepas tasyahud yang pertama. Ini niat dan takbiratul ihram. Niat rukun, takbiratul ihram juga rukun dalam sholat. Niat dilakukan sebelum takbiratul ihram. Takbiratul ihram wajib dilakukan dalam keadaan sempurna berdiri, dan takbiratul ihram wajib diucapkan dengan lisan. Tak boleh dilakukan dengan hati. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh kita kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini. Ada siapa yang ada soalan? Yang dan bagi bacaan takbir, tasbih ketika rukuk dan selainnya, tasyahud, salam dan doa, sama ada yang wajib atau yang sunat. Tidak dikira sesuatu daripadanya sehingga ia mendengar dirinya sendiri jika kebenarannya sihat dan keadaannya. Kalau macam rukun kauli kan, dia tak sebut tasbih. Bukan, maaf. Ini hukum ini maksudnya adalah zikir ini diucapkan dengan lisan, bukan dengan hati. Ini berlaku pada bacaan. Semua bacaan dalam sholat, sama ada yang wajib ataupun yang tidak wajib. Sama ada yang rukun ataupun bukan rukun. Contohnya takbir. Takbir ada yang rukun, yaitu takbiratul ihram, ada yang bukan rukun. Sedangkan tasbih memang bukan rukun. Dia masuk dalam sunnah zikir dalam sholat. Tasyahud rukun. Dan tasyahud perlu diucapkan dengan lisan. Salam juga rukun, dia patut diucapkan dengan lisan. Doa sebelum salam. Doa iftitah. Doa ketika sujud. Ia adalah perbuatan lisan. Maknanya, jika kita mahu dikira sebagai doa, ia perlu diucapkan dengan lisan. Artinya, sama ada yang wajib ataupun yang sunat, tidak dikira sesuatu daripadanya, atau tidak dikira telah melakukan sesuatu yang wajib, tidak dikira sebagai telah melakukan sesuatu yang sunnah, sehingga dia mendengar dirinya sendiri. Sehingga zikir tersebut diucapkan, bukan sahaja ada di dalam hati. Ini tidak menjelaskan tentang ada tasbih yang wajib dan tasbih yang sunnah, ada doa yang wajib dan doa yang sunnah, tapi dia sebutkan semua sekali. Sama ada perkara-perkara tersebut, sebagiannya memang wajib, sebagian tidak wajib, dinamakan sebagai zikir dalam sholat, bacaan dalam sholat, jika kita ucapkan dengan lisan. Jika tidak diucapkan dengan lisan, maka ia adalah perbuatan hati. Perbuatan hati tidak dinamakan sebagai bacaan sholat. Semua kena diucap. Bukan semua kena dengar, tak boleh semua kena dengar. Maknanya semua kena kita ucap, semua kena kita lafazkan dengan lisan. Ya. Macam mana kadar dinamakan kita mengucapkan adalah ketika kita berada di dalam bilik yang sepi, yang tak ada suara apapun, kita boleh mendengar bisikan suara kita. Itu yang dinamakan sebagai kita mengucap. Kita berkata-kata, bukan di dalam hati. Artinya ketika kita mengatakan, Allahu Akbar. Ketika saya mengucapkan, Allahu Akbar. Saya boleh mendengar suara saya, tapi orang di sekitar saya tak mendengar suara saya. Itu maksud dari zikir dalam sholat, bacaan dalam sholat, bukan bacaan hati. Tapi ia perlu dilafazkan dengan lisan. Ya, yang sekiranya ada orang letak telinga dia depan mulut kita, dia boleh dengar. Ya, bahkan Nabi SAW selalunya berzikir dengan suara yang didengar. Yang buktinya nanti kita akan jumpai pada zikir-zikir sholat, macam mana Aisyah radhiyallahu anha boleh tahu bacaan sholat Nabi. Apa yang Nabi baca masa ruku, apa yang Nabi baca masa sujud,
Macam mana mereka boleh tahu? Sebab malam sepi, tak ada suara apapun, dan ketika Nabi membaca zikir meskipun dengan suara yang sangat perlahan, orang yang dekat dengan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam boleh mendengar bacaan itu, yang menunjukkan Nabi bukan membaca di dalam hati, tapi membaca dengan suara yang orang dalam keadaan hening, sepi, boleh dengar. Oke. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Tadi itu kupasan yang terakhir. Syukran. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum, Ustaz. Jazakumullah khairan. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum.